lamsugo haina hai jotono tongnai takhukti buhuk sungno tinrong busungo haina hai kwtal tripura hasteni job notification tui phaibijak norok noin tongoro screen no obongke forest department ni bhaktui tini official notification ongkori phaijak norok clear nugui tongo norok je kisa salsaka nasingui tongmani o forest department ni bufuro notification ongkorno hnoi tini finally notification ongkori phaisok waijak bwrwi jotono apply khlaimanai o post o vacancy ni bagai nai tai oro notification duita phaisok waijak oro hangkai nugui tongo forest guard ni notification mo hingke tekisi notification tongphiro abongke forester ni notification abu norok nang phurungnai norok nai tongdi o jaga advertisement rok jotono kaisa kaisa detail no kaham karjak norok o jaga o apply khlaimanai o date rok bo sung bodin simi start nai nai jotono kaisa kaisa tai post ni bungrok no bo sang kaham ko jotono thaisa qualification no teibo naliana hingke norok nugui tongo jaga total oro vacancy phaisok waijak bake 167 ta post ni bung kondor nugui tongo omongke forest guard ni o jaga o post phaisok waijak o jaga total vacancy ang nupilap saka 167 ta oro phaisok waijak tai norok oro protect ma salary mannai obongke 5700 ni simi changai nai 24000 tortui norok oro salary mannai tai oro grade pay bo mannai friends ong norok omongke nugui tongo 2100 khlainai norok mannai hingke friends norok o jaga jotono clear hangkana kha khlaio obon thik tolo sungtabo nalini o jaga norok ni category wise vacancy busuk phaisok waijak oborno toine kandor nugui tongo o jaga andi jobo tongo 80 ta o jaga vacancy phaijak AC o tongo 21 ta ST o tongo 66 ta oro total vacancy tai aboni logio ex serviceman ni bagane kaisa reservation vacancy narakjak ka andi jabo ka oro norok nugui tongo oro ex serviceman nong bagane duita o jaga o vacancy phaisok waijak ka friends o jaga o bai keno joto category milogoi total o jaga o vacancy phaisok waijak 167 ta ke awon tolao norok nugui tongphiro haina hai omongke bwrwi rong bagani o jaga reserve khlainai vacancy narakjak norok nugui tongo 33% oro women candidate rong baganai forest guard ni baganai norok nugui tongo andi jabo 27 ta AC o 7 ta tai ST rong baganai 22 ta khlainai o jaga o andi jabo 22 ta khlainai reservation bwrwi rong baganai narakjak vacancy rok hingke friends ang oro bo clear hingka kha khlaio oboni thik tolo song hai kaisa nangkukmani belai kheno norok nugui tongo moke education qualification norok apply khaina thaka norok o jaga madhyamik pass ungjak nangnai aboni pore norok forest guard ni baganai apply khlaimannai hingke oboni thik tolo norok nugui tongphiro haina hai omongke knowledge bengali or kokborok bagi rajak abo to songjoton saimano abo kono songoro saran bagi osubida krai aboni pore hai norok nugui tongphiro number 3 o omongke norok ni umor no tui saga borok umor hingke oro sajaka 18 থেকে 40 বছর ni bisingo nangnai hinai tai jara ST SC candidate rok hingke o jaga o 5 year khlainai norok no age bo bari rajaka 45 বছর jortui norok ni umor ong tongphono jara ST SC rok norok apply khlaimannai o post ni baganai hingke friend norok ni umor no borok lekhanai 1 tarik May 2026 date ni onusare norok ni umor rok no borok lekhanai hinai borok kaham ke clear babe sawi rekha gabon thik tolo nugui tongphiro hain hai mobo nangkukmani no norok o jaga o online ni bisingtui apply ma khlainai norok nugui tongo online website khulukjaknai mo 1 tarik May 2026 ni siming norok no website khulukjak sinai norok afron simi apply khlaima chinai borok ni official website ta habainai go friends aboni pore sungtebo nalien oro belai kheno nangkukmani tebo tongkho jaga o norok o jaga norok ni apply khlaijaknai date obo ko busuk thekbo joti rwjakha norok oro nugui tongo obon thik tolo last date hingke rwjakha 31 May 2026 jorotui norok apply khlaimani sarekni sara 5 jorotui norok no time rei rwjakha hingke obosai norok 31 May ni sai sigang norok apply khlaina rwdi je apply khlaina hinui uansukui tongnai rok gaboni pore sungtebo nangkukmani oro saimanlai sinai norok no jaga o exam rok bo nahajaknai friends ong o exam syllabus rok tai o jaga o tebo nangkukmani o jaga o process rok je tongmani sangnaliane norok nugui tongo o jaga o sai number o moka selection process o jaga norok no rwjakha norok ni o jaga o written examination naharjaknai 85 marks ni tai interview khe nongno 15% ni interview naharjaknai hingke o jaga total 100 ni norok no o jaga o exam naharjaknai friends ong o jaga norok clear no nugui tongo hingke oboni pore norok ni written examination ni syllabus rok no teibo borok saka norok nugui tongo kebo nangui tongkhai subject rok kebo nangui tongkhai norok ang bai contact khaimanai friends ong norok comment box o suiji
tai o jaga norok nugui tong piro hain hai physical standard no tui boro saka number 5 ko clear 5 e norok nugui tong o jaga o obon thik tolano belai kheno nangkumani o jaga norok nugui tong norok ni height dong tui saka obo sangtam laliane physical standard test o tongo oro for male long ni bagai or general ta AC category ni bagai saka borok ni sukmani hai kaba height borok ni nangnai 163 cm ST salarong bagai kor saka friend song norok nugui tongo borok ni sukmani hai kaba borok ni lok mani nangnai o jaga o 152 cm norok ni sukmani nangnai ni saka tai norok ni khakla phangkoro nangnai normal nong ni tong nangnai 79 tai norok 5 cm norok ni khakla no bo ma phulir nai kwrwng rok ni bagai tongo jaga norok ni ko ST bwrwi rok bagai obo hwnkhe sukmani oro borok no sanka 145 cm borok ni sukmani height nangnai borok ni khakla bo haino sanja ko jaga o oro hwnkhe normal 74 tong nangnai tai norok ni khakla no 5 cm ma phulir nai obo haikhe borok oro slabrai jotoni bagano same khlainai norok ni chest rong tui borok saka hwnkhe friend hain nugui tong pir songo jaga o number 6 clearly physical test na tui borok saka oro bo norok qualify ma khainai obo hwnkhe norok nugui tongo norok noro himnani bagani 4 घन्टा time rwjaka bwsalarong no hwnkhe o jaga rwjaka 25 km 4 घन्टा ni bisingo norok himui ma tongnai 25 km tai oro bwrwi ni bagai rwjaka 16 km 4 घन्टा time rwjaka norok ma himnai friend song 16 km no norok nugui tongo jaga jotono clear boi kaisa jotono saimanjak friend song number 7 kaisa belai kheno important medical fitness no tui borok saka je norok exam rok qualifying mani pore interview rok mani pore last year norok no medical examination bo na harjangnai norok nugui tongo ro clear bebe jotono kaham ke borok sawai rakha oni pore hain norok nugui tong piro thik talo 6 number rok hwnkhe term and condition rok borok o jaga jotono kaham ke norok no sawai nai rakha notification bisingtwi friend song sangtau je notification nai tongmani ma forest guard ni bagani sangtau text notification nalene abo ke forester rong bagani arbo sangsai malnai qualification rok tai basic vacancy paisa pakya abrong tainai kanai tong inro paisa jora jotono o notification rong no kaham ke tebo sukroboi saimana bagani fighting friend song sangtau saiman laifirana moko text notification forester rong ni bagai moko notification paisa paijak norong nugui tongo jago total or vacancy paisa paijak mongkai 160 ta abon bisingo norong nugui tongo norong salary rok bo same no o jaga jotono kaisa nachang siri pulian notification haino o jaga jotono kaisa detail no rajak oro bo haino norong nugui tongo category wise vacancy bagere mani total 160 ta abon bisingo ST rong bagai 46 ta SC bagai 21 ta bagai rakha tai aro bwrwi rong bagai haino reserve khlainai vacancy narakjak norok nugui tongo forester rong bagani ST bagai 15 ta paisa paijak qualification ko norok apply khainani bagani 12 pass ungjak nangnai je 12 pass ungjak ro norok bosi apply khlaimannai o post ni bagai bo tai o jaga norok nugui tongpira nog ni umbor hwnkhe oro rwjaka same no 1840 bosan bisingo hengna nangnai hinai tai 1 tarik May 2026 simi norok ni umbor no oro bo borok kawan khainai tai association bo 5 year khlainai oro bo same pulian notification haikena norok no oro clearly rei rakha friend song oro kun kisok tai oro change krai norok nugui tongo jotono same no pulian notification bai otabu je notification nugui tongmani norok friends khaklai norok jotono saiman kana nei o jaga o oro norok ni same no physical test rok bo norok oro jotono kaisa detail pulian notification haikeno jotono nugui tongo tini video sinai norok jotono tongo paithago belai kena hambai tini sujora norok ano logiri tongo bagai tai ano support khai tongo bagai obo haikeno bosang salo bang norok bagani katakal tripura hasini job notification tai bara hagatni kata job notification tubui tongana norok ang mai kwrwng tongdi o channel bi kwrwng tongdi norok sobsomai no mannai friend song paithago nongo tei sana musungo jodi kebo notification nangai tongkhangkai norok o video ni description box habonai o notification ni link tui habonai norok download khlainai norok ni mokol batang tawsa kahamke norok for you nai mannai tini video sinai norok nai tong paithago belai kana hambai